Iha Ikóniu Baguia, estrada ameasadu kotu, hodi difikulta movimentu transporte públiku no privadu sira, impaktu husi mota Basaruai. Udan boot ne'ebé akontese domingu foin lalais ne'e, halo korrente mota boot hodi estraga estrada iha área Basaruai, suku Haikoni, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau. Problema ida-ne'e fó impaktu ba movimentu transporte públiku no privadu, no komunidade tenke la'o ain kuaze kilómetru 5, hafoin bele asesa ba transporte públiku. Tanba ne'e autoridade lokál husu ba Ministériu Obras Públikas no Institutu Jestaun Ekipamentu atu halo normalizasaun. Autoridade lokál hakarak husu toma atensaun ba iha obras ou EJE, hodi nune'e sira bele tau matan lalais ba iha estrada ne'ebé diresaun Aflike Osuna nian, hodi nune'e movimentasaun bele la'o ho normál. Estrada pasa loke hira ne'e? Kuaze suku Osuna iha totál komunidade iha 894, inklui suku Aflike. Xefe família ka, totál? Totál populasaun. Xefe família iha 400 e tal. Estrada husi Baguia to'o suku Afaloikai nia kondisaun aat, liu dékada rua ona, maibé to'o agora seidauk hadi'a. Prontu, husi Baguia vila atu bá fila fali iha dalan kotu ne'e mós grave uitoan tanba, fó risku ba iha transporte sira, inklui mós atu motór, motór de'it mós atu liu la di'ak tanba dalan sira kle'an hotu tiha ona. Dalan sira bee mak estraga ka? Sin, udan boot, bee estraga i depois la iha kanu ne'ebé maka di'ak, hodi nune'e bee halai tuir kanu sira-ne'e. Agora tahu sa maka'as ka? Sin, klaru, agora daudaun tahu maka'as i depois kuak iha fatin-fatin, fatuk maka sai barak liu. Problema ida-ne'e afeta populasaun husi suku Haikoni, Osohuna, Afaloikai, no suku Afaloikai seluk husi postu administrativu Uatucarbau, Viqueque. Iha tempu udan bainhira korrente mota boot, komunidade halo dalan alternativa uza au hodi fasilita movimentu ema nian. Relasiona ho kondisaun estrada ne'ebé aat no kotu, halo folin foos iha suku Haikoni no Osohuna sa'e. Feliciano Venâncio Belo, GMN.